I tried you once and begged for more. Oh, yes, sir. Hablando de versiones de temas, en ocasiones, algunas versiones de un tema sobre el que han pasado tanto como 3 décadas, puede devolvernos el reflejo de algo muy bueno como esto. ¿Te gusta? Sí, la verdad es que cuando una canción es buena, al final resiste todo tipo de adaptaciones y sobre todo si está hecha con cariño y con cuidado. Hombre, si la cantamos alguno de nosotros... Sí, un poco peor. Verdad, verdad, pero es que suena siendo lo mismo, siendo la misma canción de hace 3 décadas, pues algo nuevo. Sí. La verdad es que yo sobre todo estoy muy agradecido a esta versión de esta canción del Yes Sir, I Can Boogie, porque nos va a permitir conocer a una persona muy querida para nosotros y muy especial para El Sol Sale por el Oeste. Ella no lo sabe. Ella no lo sabe, ¿no? Pero se lo vamos a contar, ¿no? Claro. Maite Mateos, ¿qué tal? Hola. Bienvenida, Hola, sí, Maite. Muy bien. Muchísimas gracias por llamar. Es que nos hace mucha ilusión que estés con nosotros porque uno de los grandes éxitos que tuvisteis con Bácara es nuestra sintonía de programa. No me digas. Sí, Fíjate. el tema Eurovisivo, este es nuestro Maite, tema. fíjate, todos los días El Sol Sale por el Oeste comienza así. ¡Uy! ¡Ay, qué gracia! Wow! Bonjour, ma chère. Tu as bon mine, Maite. Pues eso, que tu voz Qué y la de tu gracia. compañera de Bácara sois la primera voz que escuchamos cuando encendemos el micro. Muy bien, pues muchas gracias. Me encanta la idea. Así que queríamos agradecerte eso y agradecerle a Sala también que nos haya dado esta oportunidad. Sala El Asir, ¿qué tal? Buenos días. Buenos días, ¿cómo estáis? Bienvenidos a Que la... se le puede oír. Qué Sí, bien. estáis los dos, porque Estamos a trío. Qué De bien. lujo, de lujo. es que juntos le habéis dado un aire muy nuevo al Es que- exitazo, sí. Es que Sala es un genio. Nada, Maite, para. No, es la realidad. Mira cuántas versiones se han hecho y ninguna ha valido un duro, por decirlo así vulgarmente. Realmente la única que ha conservado su identidad y que se le ha dado un giro de 180 grados es esta. Y eso lo ha conseguido Sala. Y Por el supuesto, también ha videoclip tenido está idea de genial. decir, voy a poner la Oh, voz de muchas gracias, la voz que Maite. ya existía, claro, eso está claro. Pero de verdad quien ha hecho realmente todo el trabajo estupendo y genial, además aprobadísimo por el productor y compositor de Yes I Can Boogie, que llamó desde Toronto para felicitarnos. Vaya, Sala, ¿cómo has vivido eso? ¿Cómo estudiaste la canción para que tuviera algo Muchísimo, nuevo, algo gracias. fresco y fuera la misma? ¿Cómo lo hiciste? Pues ha sido un trabajo bastante duro, la verdad. Me acuerdo al principio cuando, ya después de hablarlo con Maite y dejarlo un poco cerrado, que entre las dos partes había una voluntad por meternos en el proyecto y hacerlo, pues me acuerdo de hablar con Ture, que es el director artístico, manager de Bácara y tal, y me dijo, ten mucho cuidado con el Yes I Can Boogie, que es una canción complicadísima, y tenía toda la razón del mundo, o sea, es un temazo, es una canción súper bonita, pero luego, como funciona tan bien lo que había y lo que se hizo en su día, o sea, Claro. retocarlo, moverlo, tal, o sea, hay que hacerlo con mucho cuidado y con mucho respeto, y de verdad que nos tiramos semanas y meses dándole vueltas, probando arreglos, y viendo un poco, pues eso, cómo hacer algo un poco nuevo y un poco diferente y cambiar el tema, pero sin perder lo que tiene, porque al final lo que tenía era pues eso, estaba tan bien hecho que encontrar esa balanza ha sido bastante complicado, pero al final, después de mucho trabajo y con mucho cuidado, pues creo que hemos llegado a algo más o menos aceptable para nosotros, por lo menos. Desde luego, eso lo habéis conseguido, y era lo difícil, claro, mantener la esencia y darle, Muy difícil, sin embargo, muy ese difícil. nuevo aire, ¿no? Desde luego, desde aquí hay que decirle a toda la gente, no sé si conocéis el festival de pop de Cáceres, el Pop Art, los premios Popeye, que se llaman. Sí. No sé si lo conocéis porque ahí No. seáis unos invitados magníficos. Lo dejo caer aquí para que la organización, si nos encantaría, escucha... la verdad. Un contrasto, qué bien. Pues ahí que vamos, al Pop Art. Hay que ir. Estaría genial, porque vuestra colaboración, ¿cómo va a ser? ¿Va a ser puntual? ¿La vais a extender en el tiempo? ¿Qué Sala? ¿Qué dices? Yo por mí aquí firmo, ¿no? O sea, en realidad esto, o sea, surgió como una cosa un poco más puntual, pero creo que aquí hablo por ambas partes, pues no sé, como que ha habido tan buen feeling y tan buen rollo y tan buenos resultados por ahora, que sí que estamos hablando para ver cómo se puede hacer algo más en conjunto, la verdad. Sí. Estamos intentando estar juntos y poder que ellos digamos que aprendan, bueno, por entre comillas, más canciones de Bácara, y que se quede ahí un poco
con el cambio, pero quizás no tan exagerado como yo seré que Boogie, porque yo creo que me volvería loca. Un show con tan rockero, me vuelvo loca y no sé lo que canto. Pero sí, de colaborar juntos, porque sería fantástico. Yo estaría muy feliz si eso se pudiera llegar a hacer. De hecho, ya hay alguna oferta y hay algunas ideas, y ahí está todo en el aire, porque esto no se puede hablar hasta que no está escrito en el papel. Claro, exacto. Maite, ¿y en qué andabas cuando te llamaron para proponerte todo esto? Pues andaba exactamente en Moscú, cantando. La primera vez que me llamó Sala... Me acuerdo. Sí, venía o iba a Moscú, no sé cómo era la historia, y nosotros seguimos moviéndonos bastante por allí, por Estonia, por Letonia, por diferentes ciudades de Moscú. El día 29 concretamente nos vamos allí, y bueno, y seguimos siendo la pura esencia del Bácara del año 77. Porque hace como 6 años tuve la suerte de encontrar a una compañera que encaja tan bien en el papel, que después de probar con muchísimas, era yo famosa por cambiar de compañera, los que me criticaban y los que van en contra, decían, es que siempre está cambiando de compañera y tal y cual. Bueno, estoy cambiando de compañera porque yo busco algo tan perfecto que pues es muy difícil, ¿no? Hasta que conseguí encontrar, que no la encontré yo, la encontró Joaquín Hurtado, que seguramente a lo mejor conocéis porque en Radio Madrid se mueve pues desde hace muchísimos años y trabaja allí, y él fue el que me encontró a Paloma Blanco, que es con la que estoy ya hace unos cuantos años. Y ella encaja en el papel tan perfecto que ya no puede ser más perfecto. Y además canta maravillosamente bien. Qué bien. El caso es que yo imaginaba el... Absolutamente, sí. Es muy musical y estupenda. Sí. Supongo que en el proceso de grabación de este tema, haciendo el videoclip, todo lo demás, la promoción, las actuaciones, claro, hablaréis de estas canciones y de muchas más cosas, porque pertenecéis a generaciones distintas y posiblemente haya cosas en el terreno de lo musical que hayan cambiado mucho y otras nada. Que no han cambiado nada. Pues sí, exactamente, como ha ocurrido con esto. Esto ha cambiado mucho y no ha cambiado nada. Y se ha juntado las dos cosas, el mucho con el nada, y mira lo que ha resultado. ¿Y cuáles son las cosas que no han cambiado nada en la industria musical y que deberían cambiar, Maite? Las cosas que deberían cambiar, bueno, todo el sistema que hay de atracos a mano armada, de pedir dinero por que se ponga un tema en una radio, porque te pidan tanto porcentaje de tus actuaciones a cambio de que pongan la canción en tal sitio. O sea, eso debería de cambiar, eso es un atraco, cada vez peor, ¿eh? Un atraco a mano armada contra el que hace buena música y no tiene dinero. Entonces esa persona se queda en su casa. Y en cambio cosas malas a lo mejor, porque están apoyadas, muy bien apoyadas económicamente, pues llegan ahí a estar ahí número 1. Entonces esto es una cosa, es un atraco contra la música. Claro, Sala, decías tú que cada vez va peor, Sala, tú que tratas de abrirte camino en el mundo de la música. Es que es muy complicado, fíjate, o sea, nosotros en realidad pues eso llevamos bastante poco tiempo. El grupo lo montamos en Londres en el 2009, 2010 más o menos, y sinceramente, para haber estado tan poco tiempo con el proyecto, pues nos va genial, o sea, no puedo quejar ni mucho menos, pero sí que intentando abrirte camino en este mundillo te das cuenta de lo complicado que es, y que en realidad pues algo que debería ser tan simple como, pues mira, yo soy músico y compositor y tengo un grupo y sonamos bien en directo, hacemos canciones que gusta a la gente, que en mi sitio, o sea, pensarías que cumpliendo con esos requisitos básicos que tendría que fluir la cosa bastante bien, pero luego en realidad las complicaciones, las trabas, los retos que te vas encontrando, o sea, son de un carácter completamente amusical, ¿sabes? Ya, Sala, ¿has llegado a pensar en algún momento que en esta industria vuestra lo que menos importa es la música? Lo hemos llegado a decir, es verdad. Esa declaración era tuya, entonces. Es que yo ya dudo de todo lo que me encuentro, de muchas cosas que me encuentro por ahí, pero es que esta afirmación es la antítesis al optimismo, ¿no, Sala? Sí. Es verdad, y te digo, o sea, eso lo decía un poco como crítica, digamos, a lo que nos hemos encontrado a la hora de intentar que hacer esto. Y fíjate, o sea, que nosotros aquí a España nos venimos hace pues igual un año más o menos con la idea de lanzar el disco, hacer la gira y volvernos para Inglaterra. Y fíjate, estando aquí tan poco tiempo, pues de repente nos hemos encontrado pues una canción que hicimos fue elegida candidata a los Goya, nos cogieron otra canción para un anuncio del Fútbol Club Barcelona, surgió la colaboración con Maite, con Bácara, o sea que al final nos han ido surgiendo muchas cosas muy bonitas que han ayudado mucho a crecer el proyecto, pero luego llegado a un punto en el cual te encuentras que hay una superestructura industrial mediática que realmente es muy complicado entrar ahí y hacerte un sitio ahí,
y que, volviendo a la declaración esa, pues sí, o sea, aunque son un poco punky, un poco antisistema, y fíjate, yo soy un tío, para nada tengo ningún interés en liarla ni en montarla en ese sentido, pero que te das cuenta que luego hay algo montado ahí que realmente desvirtúa un poco lo que se debería estar haciendo, que es componer buenas canciones y llegar al público, y funciona en ese sentido. O sea que al final entran 1000 factores en juego que no tienen nada que ver con la música. Que se ponen delante del factor principal, que es llegar al público y hacer buena música. Sí, básicamente ofrecer buenas composiciones. Maite, y este relanzamiento del Yes Sir I Can Boogie supongo que os ha venido bien a los dos, ¿no? Que habrá relanzado Bácara y que para claro, ellos por también... supuesto. Yo de momento me he sentido como 20 años más joven. Eso ya es muy positivo. Te sube la autoestima y todo esto. Claro que sí, que por supuesto, claro que nos ha venido bien. Pues y espero que nos siga viniendo todavía mejor. Bueno, pues a seguir disfrutando de esa nueva y eterna juventud, Maite. Sara, ha sido un placer conoceros. Ojalá que os veamos por Extremadura. Gracias a vosotros. Y gracias, Maite, por darnos una sintonía al programa. Hoy sí, qué ilusión me ha hecho esto. Muchas gracias. Qué ilusión me ha hecho esto. Muchísimas gracias a vosotros. Un beso, Sala, muchas gracias. Un beso y a ver si nos vemos. Un abrazo. Un besito, Sala. Un beso. I can boogie.